boa tardi, bom dia, boa noite, berdianos spalhado pa mundo fora. Hoje nu sta li ku Etalvina. Modi ki bu sta bo? Sta dretu, graças a Deus. Bus fidjus sta tudu dretu, né? Tudu dretu, graças a Deus. Sima nu sta li hoje, nos ata hoje nu sta li ku Etel. Etel, hoje li nu sta li ku un simples pergunta, pouco e curto, né? Etel, modi ki surgi kel nomi Etelvina? Etelvina era nomi di nha tia. Nha pai ki da-m el pa el pode fika sénpri na família. Kual ki é sensason sta frenti di un kâmera ta faze vídius? N ta adora. N ta adora sta frenti kâmera ta faze vídiu. Itel, modi ki bu ta xinti nes mumentu li ki bu sabe ma bu sta na bóka di mundu? Ah, sta na bóka di mundu nton? É, nton N sa ta xinti en grandi. N sta grandi nton gente, dja N sta na boka mundu. Itel, kuantu tempu dja bu ten ta fazi bus video? Uns 7 mes. Kuze ki leba-u a fazi video? U ki leba-m a fazi video é ki dipos di morti di nha irmon mas grandi, N ben di Kau Verdi, N fika diprimidu dentu kaza, so tristi. Dipos, komu N ta staba na tiatru antigamenti, N fla, Si si mi N sa ta xinti si, é pamodi na algun parti di mundu sta algun algen tanbê ki debe sta xinti sima mi. Foi la ki N rezolve na kumesa faze nhas vídius, pamodi si N ta faze algen ri i sima mi sta xinti tristi, N ka sta konsigi atxa algen pa faze-m ri. N fla, oménus ta sirbi pa un kuza kualker. Foi la ki N kumesa ta faze nha vídiu. N kumesa ta oia rezultadu na kumentárius ki es ta faze tanbê, fika ta faze-m ri. N fika ta xinti más animadu i la N kontinua ta faze. Kual vídiu di bo ki ten más susésu na redi sosial? Kel ki N faze ki mudjer ku ómi ta parti tudu kuza déntu kaza. Ta parti, né? Aham. Itel, dja bu resebe txeu krítika na redi sosial pur kaza di vídius ki bu tenta faze? Sim, maioria parti ómis ki ta manda-m mesaji di diskontentamentu pamodi ma N tene mudjeris na mau kaminhu. Ma mudjeris dja ka rivolta dentu kaza. Ok, nton ta bon, minis. Nhos sta li, nhos sta ta odja Etel nessa frenti ku firmas ideias oji na kaza. Etel, gosi nu ta bai ku un simplis pergunta. Bu ben di un familia pobri, di un familia riku o di un familia vida normal? N ben di un familia pobri, bu podi fla mesmu pobri. Mas ku fierdadi N kria ku Deus, nu kria tudu. N kria, nha mai kria-nu, nos é 7 fidju, sen pai, mas nu kaba pa da algen nos tudu. I ten, bu nase na undi? Na Kabu Verdi ô li na Europa? Na Kabu Verdi. Na undi na Kabu Verdi? Na Praia, vírgula, Kokeru. Bom, pa ke ki ka konxe Kokeru, N ta splika. Kokeru é un zona dipôs di Paiol. Bu ta salta rubera pa Kokeru. Mas Kokeru, pa bu bai, bu ten ki ta ten vistu, pamodi rubera É frontera. Ken ki ka ten vistu di entrada pa keru ka ta entra. Abo vistu bo é pa ba pidi na pundi? Na embaixada? Vistu bu ta pidi na Paiol. Di Paiol dipos bu ta salta pa keru. Abo si ka ten vistu bu ka ta kanta. I ten kantu anu ki bu ten? Ih, keli propi bu kre pa N lenbra. Uniku kuza ki N ta lenbra, nha mai fla ma N nasi dia 9 di novembru di noti. Abo kantu anu N ka sabi fla-u, pamodi mutu txeu. Kela dja nu ta noti li na lenbra. Bu ten bu ten fidju? N ten 4 fidju. 4 fidju. 3 femia un matxu. Então sta bom. Kual kual ki é bu projetu di vida? Nha projetu di vida oji é di kontinua na u ki sa ta fazi, nhas vídius. Di odja ti undi ki ta leba-m. Si da pa ba pa mas midjor pa fazel nha trabadju, N pode ben fazel. Mas pur enkuantu inda N sta ta bai poku poku pa N oia ti undi ki ta da. I dipos trabadja tanbe pa N kria nhas fidjus. Kuze ki bu ten fetu ta faze na bu vida? Nes mumentu ô antis? Tudu dos. Pasadu, prezenti. Bom, o mesmu kuza ki N ta fazeba antis ki N ta faze gosi. É trabadja pa kria fidju, kaza trabadju, trabadju kaza. E nes mumentu N sta paradu, ken ki ten algun trabadju pa txoma-m. Bu ten namoradu? Namoradu N ten sin, N ten ninhun. Kuze ki bu sta spera di futuru? Ih, kuza é txeu. Kuza é txeu ki parse ma ta intxi ki nu ka sabe undi nu ta bai. Ah, primeru kuza ki N sta spera di futuru, pa N vive munti ténpu, txeu anus, bedju pa tikoti, pa N pode faze tudu kel ki N ten pa faze. Kuzê ki bu ta fazeba antis di bu ser konhisidu na redi sosial? Trabadju kaza, kaza trabadju. Okupa di minhas fidjus, okupa di nha kaza. Itel, kual ki bu mania? Nha mania é di óras ki N tene un kuza pa N fla algen, pa N fla-l el kara a kara, pa N ka dexa-l da kósta pa ruel ô pa manda-l mensajen. Kuzê ki bu ka gosta pa algen faze-u? Pa konta-m mintira. Bu ten algun tatuaji? Nau, kel ki N tene é falsu. Mitel, fla-m kuzê ki bu ta valoriza na un ser umanu? Un ser umanu, se kualidadi, se manera di ser, ser umildi, simpátiku. Bu ten medu di perde algen? Nha. Ken? Ora ki N gosta di un algen txeu, ki N sta paxonada, N ten medu perde. Dja bu sufri pa un amor? Txeu dimás. Ka ta da bu fla di kenha, né? Nau. Kual ki múzika ki ka ta saiu di kabésa? Múzika ki ka ta saiu di kabésa é Nataniel ki Ex. Pamodi N gosta txeu di kel múzika. Kuzê ki bu ta faze óras ki bu sta bo sô? N ta poi múzika, N ta tra mezinha di meiu di sala, N ta badja ti sobressai. Kual ki é inpurtánsia di dinheru pa bo? Dinheru pa mi, bon, el é inpurtanti sin, pamodi sen dinheru bu ka ta vive, ka si? Mas tanbê un kuza ki N ka ta fla ma N ta da nha vida pa el. Na ki kel poku ki N pode atxa, ki pode parse, N ta konsigi vive. Ta konsigi vive? Ya. Itel, si bu ganha un totolotu, kuzê ki bu ta faze ku kes dinheru? Ai, ai, ai. Metadi pa N djuda tudu pobri di Kabu Verdi. Kel otu metadi pa mi ku nhas fidjus, ku nha família. Kuzê ki bu gosta kume na bu lanxi? Ai ai ai, ami N ka ta lanxa, kau ki é prubléma? Ami N ka ta lanxa. Kuzê ki ka pode falta na jilera? Kuzê ki ka pode falta na jilera? É un kuza ki médiku dja fla-m pa N ka bebe, Coca-Cola. Si falta nen sen noti, N ta sabe N ten ki ba kunpra. Bu ten algun alerjia? Nau, pur enkuantu inda nau. Bu ta rapende di kuza ki bu ta faze? N ka konprende. Si bu ta rapende di kuza ki bu ta faze? Mais ou ménus. El ta dipende di kuza. Kuzê ki dja bu faze ki bu ten rapendidu? Diskuson ku nhas dos filhas más grandi. Só isu, né? E ya. Kuzê ki bu faze ki nunka bu rapende na bu vida? Di ter skodjedu vida ki N sta vive oji. Itel, dja bu faze algun kuza na bu vida ki bu xinti avontadi, ki bu sai ki bu grita na rua? Hum, na, inda nau. Só si N sta pa N faze. Dja bu perde algun oportunidadi pur kauza di medu? Nau, inda nau. Kuzê ki ta faze-u más ri nes mumentu li? Nes mumentu é tudu kumentárius ki gentis ta skrebe baxu di nhas vídius. N ta pasa dia interu ta ri. Kual ki é bu mês prifiridu? Nha mês, nha mês di nha aniversáriu, nuvenbru. Gosi tudu algen dja sabe ma é nuvenbru. Bu ta prifiri fika sozinhu na bu kaza ô akunpanhadu? N gosta di sta mi sô, mi é un algen mutu solitáriu. N gosta txeu. Bu gosta di pexi, di karni ô di vejetais? Kal ki bu gosta di más txeu? Pexi. Bu ta kridita na distinu? Más ô ménus. Más ô ménus pamodi? Más ô ménus pamodi txeu óra bu ta kontise txeu kuza ku ta fla é distinu, mas dipôs bu ten pensa ka ten nada a ver ku distinu. Pamodi na vida tudu ki ta fazedu é nos ki ta faze-l di nos manera, distinu ka sta na mi. Ki tipu di filmi ki bu gosta más? Filmi terror. Ki bitxu ki ta da-u más medu? Sanpé. Dja bu viaja pa mundu fora, ki país ki bu gosta más txeu? Úniku país ki N gosta más txeu, kel di meu ku tudu sta na meiu. Na di fora di bo, di bo. Ah, di fora di meu. Oh, Fransa. Fransa. Só. Pamodi ki N ta vive. Algun dia algen dja kustuma amiasa-u pur kauza di vídiu ki bu tenta faze? Ya, munti bês. Mas é só ómis. Só ómis? Sim. Mas el ta poi mudjeris na mau kaminhu dentu kaza. Ma dipôs ki N kumesa faze vídiu, ma mudjeris dja ka muda di di kabésa. Gósi é sô i-tel pa li, i-tel pa la, i-tel fla si, i-tel fla kela. I-tel, fla-m mo ki bu ta xinti óra ki bu sta na ruas, ki bu kontra ku uns kauverdianus, mo ki bu ta xinti? Inda ontonti N kontra ku un. E txiga, e bua, e fla, I-tel, i-tel, i-tel! Tudu algen fika ta djobe-m. N fla, Ave Maria! Ta pensadu kre ma nha faze algun kuza, tudu branku vira ta djobe. N ba Lidl faze konpra. Pa ken ki ka sabe undi ki é Lidl, é la na undi ken ka ten dinheru ta bai. I un staba un minina ta trabadja na kaxa la, e odja nha konxa, e labanta, e fla, I-tel, i-tel, i-tel! Tudu branku fika ta djobe-m. Mudjer pergunta-l, E kenha? E fla, Star! Mudjer dja ben di pé pa kabesa, minhas. Dipôs N fla, Sta, sta ta faze kónpra na Lidl pa guarda dinheru pa fika más riku. Lugar ki bu gosta más di faze vídiu? Dentu nha kuzinha. Ministru, sen pasa gosi pa un pergunta más íntimu, né? Un pergunta íntimu sô a partir di 18 anu pa la, né? Ok, i ten, si bu bai pa un ilha, bo ku bu namoradu, kuzê ki bo é kapás di leba pa kel ilha? Basta sa mi ku nha namoradu dja nha leba txeu kuza. Mas un kuza so ki N ta leba é un bikini, mas nada. Bu primeru beju ki bu da, ki tenpu ki foi? Kantu N tinha 16 anu. Bu ten algun fantazia sensual? N ten un monti, ma ka ta da pa fla. Ka ta da pa fla, nen se un restu, metadi, un poku. Fantasia! Ai nha mai! Pa N toma banhu di noti na praia di mar mi ku nha kretxeu. Kuzê ki ta txoma-u atenson na un ómi? Se surizu i óra ki el vira kósta pa bo pa N djobe se bunda. Bu maior lukura ki bu faze entri 4 paredi? Maior lukura? Mi só. Bo só? Aham. Bu ta prifiri pa bu ser amadu ô pa bu ama algen? Tudu dos. Amadu i ser amadu. Bu ta prifiri fika ô namora ku algen? Bu ta prifiri fika sozinhu ô pa namora ku algen? Klaru ki é pa namora ku algen, mi só ka ta fila. Ah! Bu ta konsigi fika algun ténpu sen faze séksu? Sim, klaru. Tempu ki u ten más txeu sen faz sexo? Un anu i tal. Un anu i tal? Ya. Bu ta fika ku algen pamodi bu gosta del ou pur kauza di sexo ou pur Pamodi N kauza gosta bu ta del. ama-l? N ka ta konsigi sta djuntu ku un algen si N ka gosta del. Nen pa e toka-m mesmu. Kenha ki ti oji ka saiu di bu pensamentu? Ti gosi li. Ti gosi. Ti gosi li. Un só. Ki. N ka pode limia nomi. Aha. Bu ta prifiri durmi ku ropa o sen ropa? Ami N ka ta deta bistidu. Deta ku ropa pa ke? Pasa dia interu bistidu ma nton N ta deta ku ropa. Abo bu kre odja-m soltera propi. Bu gosta di durmi akunpanhadu o bu só? Klaru ki akunpanhadu. Bo si ka parse ningen, paxénxa. Nes mumentu li, mo ki bu korason sta? Sta filis. Sta filis. Fla-m pamodi ki bo senpri bu ta fala so mal di omi i txeus omis tanbe ta fla ma bu ta ditesta omi. Kel-li oi pamodi? Txê, mos! Djobe li dretu, N ta parse ku algen ki ta ditesta omi? Ha? Nha pai é omi. Nha fidju é omi. Nhas irmon tudu é omi. N kaza ku omi 20 anu kazadu. Txeu dor pa algen ki ta ditesta omi. Ah, bati omi, liza omi, kuzinha omi. Di fora bo pari 4 mininu. Txeu dor. Si N ta ditestaba omi, N ka sai modi. Si ditesta omi é si gosta di omi, nton é modi. Kre pa N prinda na boka pa N anda ku el mo gatu ki ta anda ku se mininus na boka. Hum? Ten, bu ten un bokadinhu di difeitu na bu vida ki bu ta fla. Bu ten un, dos palavra ki bu ta uza txeu. Un é un, dos, divagar na mundu. É kuzê ki ta leba-u a fla tudu isu? Hum, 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 é pa signifika monti kuza, ka ta da nem pa splika. Divagar na mundu ker dizer ki mundu sa ta bai mutu divagar pa nu, pa nu, pa nu labanta pé di txon, pa nu trabadja ku kuzas. Mis, nu debe sta na reta final, nu ta dexa nhos li ku Itel. Itel, bu pode fla-nu, ami, N ka meste, ka meste agradese, N ta agradese nha kabesa, foi un prazer oji sta ku bo. Mi tanbe. Foi un prazer. Fla-m kuzê ki bu ta dexa pa minis la na kaza. Sta vontadi, spresa sima ta spresa na bu kuzinha, sima bu fla ma bu gosta di faze vídiu na kuzinha. Sta vontadi li, filma as ideias. Até já i tel ku nhos. Kuzê ki N ta dexa pa nhos? Oji é ka mi ki sa filma, oji N sa filmadu, oji N sa di grandi. Ha, nhos sa ta odja. Ha, i tel oji sta di grandi. E oji ne ka mi ki sta pô algen ri, oji N sta podu ri. Oji dja pô ri desdi sedu. Oi, oji parse mi primeru bes ki nhos sa ta oia nha denti ta ri. Oia nhos oia ma N sabi ri, ka si mé? Nton ok. Bon, N ta spera ma nhos sabi un bokadu di mi. I kel poku ki N ka responde é pamodi ka ta da pa responde. Ok? Bom, até a próxima. Devagar na mundo.